Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onora beggín bála asó buli acá gorómor, alhamdulillah, muiyó bála asóm. Yián tukkó de food video zoriya. Toi ede hoódde yiánor mazé Saudi Qatar နယ်စပ်များ ပြန်ဖွင့်ဖို့ သဘောတူညီချက် ရရှိမှု အရေးပါတဲ့ခြေလှမ်း ဖြစ်ကြောင်း တူရကီ ချီးကျူး။ Hoódde Saudiya loi are Qatar loi border ókkol kúli dibolla razi óiye de, razi romma faiyé de, híyan beca beci ekkán mani dorhari zoruri uggúa baade rasta moka óiye de, híyanoré Turkiye tarif goijjé, hé goijjé. Toi Januarir 5 tarík 2021 or mazé Myanmar Muslim Media címoti report ainné. Ar hoódde Saudiya hoódde híyan Qatar loi are din midir partor, zobinor partor, borderor gate ókkol asé, híinoré arbar kúli diyé de híyan óiti, híyan loi are. Ar háwair rasta, toi zasé fanir rasta ókkol asé de híinoré yó Saudi Arobe deri nóiti taratari kúli diyaibó buli hoi Kuwaitor zasé foreign minister e mongolbar din Saudiya decór asé de Al Wala state ziyánor mazé hoó híyanor mazé goijjé de, zibá ပင်လယ်ကွေ့နိုင်ငံများ ကောင်စီ, zibá doriyar somacor mazé doriyar hañsa loiyaré asé de héndilla hodugún dec asé, dec híinor kaunsi uggúa zibá GCC hoó, GCC r meeting nogoríbar agottí hoiyé de asé, héndilla likí diya. Aró hoódde cómbar din diyé de elannamar mazé goto yar 3 bosór age Kotororé bon gorí aijjíl de zin mosola ókkol asé, híin ókkoloré Riyadu song accíl de zin taalukati dec ókkol accíl, híin loiyaré honó mosola ókkol óibo de híinoré ettala no fan. Toi hítara loiyaré bála decision óibo de híinor mum diyé de rasta óiye buli hoiyé. Saudiya, UAE, Bahrain, Egypt dec híine Kotoror uore 2017 lóti zin acá zabar has karbaror mosola ókkol bon gorí accíl de asé. Híinoré duhai de asé, Iranoré beca beci taalukat goríbolla, beca beci toi communication bála óibo de héndilla halot ókkoloré goijjé de híyanoré zin accá hémpa wada ókkol asé, híin ókkoloré bol dedde héndilla óiye buli hoi ပင်လယ်ကွေ့ နိုင်ငံ ókkolor team e de asé exam diyé héngor. Zin ပင်လယ်ကွေ့ dec ókkol asé híine exam diyé de híinoré Kotore de asé rod goijjé, híinoré de asé Kotore ektalaf goijjé héngor. Goto cómbare Saudi Arobor bacca zibá Muhammad bin Salman asé híbaye GCC meeting ói hoóde híba biyaggín sáñti fúañti mili zuli ettehátor sáñte asé de héndilla meeting óile óibo de zaha ókkolor mazé toi zin niki baza mosola ókkol asé híin ókkoloré ettehát ettefakor sáñte mili zuli yare toi ujjutot ana foribó de héndilla ówa foribó buli yare hoiyé. Te aibó de thaimor mazé meeting ókkol zin óibo híin historical meeting híine de asé razuwani meeting ókkol óibo de óiya foribó héng hoiyé. Ar hoódde UAE decór zibá foreign minister asé Anwar Gashek, Anwar Gasheke yó de asé héndilla batalaiyaré hoói giyé de héndilla asé. Ar hoódde añára zin ပင်လယ်ကွေ့ နိုင်ငံ ókkol así hítara mili zuli ettehátor sáñte arbar ujjutot ainnún de baze hefazoti de cánti ókkoloré híinor uore kamiyab óibolla de asé development óibolla buli añára toi bicí world levelor bicí de asé muttu zurot doromoro goríyaré báfi saiyum de héndilla buli hoiyaré Al Walama mazé mani goijjé de meeting híba, zibá Al Walama mazé goríbo de meeting híba nogoríbar agottí añára fúañti mili zuli ekku torozo ek rastar mazé tíyai zaiyum buli hoiyaré mumolla buli zaá gorá za fore híin ókkol goríyum, goríbolla beca beci asé buli aré baade asé de híyanoré sóccahi rastar ujjutot aibólla añára híyanoré sámnettí diyaré zaiyum buli hoiyaré aróbbar de asé firaiyaré zibá niki UAE naingor wenji, naingor cáre wenji zibá Engawa Cek asé híbaye héndilla hoiyé mumolla buli mojjutor sáñte ze kessú gorí za fore híin ettehát ettefakor sáñte gorí zaiyum buli hoiyé. Ar hoódde ပင်လယ်ကွေ့, zin ပင်လယ်ကွေ့ team or mazé dec ókkol asé de sówan asé híinor general sekretari Nak Mubarek Al Hasharafi yó de asé, e manoboti héndilla samnella gorí zaibo hoiyé de híanoré beca beci de asé welcome zanaiyé. Ar hoódde mongolbar din zibá 41 lomboror Penle Gue Naingain ókkolor mitin goríbo de asé híba nogoríbar agottí razi rotma faiyé de hían ekkán samnella hañi barái giyé de héndilla gua óiye de héngoi mitin híbare kamiyab óibolla buli soccai kucíc bol loiyaré ar faida hásil gorí fare de héndilla bebecadarir torika ókkol de asé mouka batalaiyé de híanoré Al Hasharafi de asé hoi dahai. E manoboti yían Turkiyó de asé welcome goijjé de hían, híanoré de asé Turkiye ziyán welcome goijjé, ítarar manoboti ziyán óiye híanoré. Toi yían óiye de ekkán zin Penle Gue Naingain ókkol asé de hínor mazottí. Toi zin mosola ókkol tará de asé yar agottí óiti samnella buli zin ettelafi ókkol óibo de hínoré bonai fare de. Héndilla óiye de híanolla buli beca beci zoruri de héndilla ekkán samner bodhái za ham boinne buli hoiyaré zibá Naingain Cáre Wenji thanattí elannama diyé de asé híanoré de asé hoi dahaiye. Ziyán héndilla Penle Gue Naingain ókkol de asé manamani óiye de hían samnella buli ar yar fisottí ói giyé goi de mosola ókkol zin asé hínoré hefazotor sáte rakí faribó de hínolla. Toi samnella de asé bála hañi bodhái zaibo de héndilla buli hoiyaré elannama zahanaiye. Yar zin ókkol, mosola ókkol accíl, zin de asé rakaraki ókkol accíl, hínoré fúrai feli faijjé de híanoré Kuwaitor de ar oinno bideci Naingain Cáre tantama ókkol zin asé hín beggúne bol gorí kucíc gorí zaibo de híanoré Turki Naingain Cárer Wenji yó de asé tarif goijjé, héndilla hoódde. Ar hoódde añára endilla ektalaf óiye de hálot ókkolóre, bibinno dec ókkolór, toi decór pawaror hálot ókkolóre dini dhahottí milai féli, dini faáte zeçiyar zeçiyar ektalaf ó hítara hítara izzot kodoror sáñte, toi manaboti ziyán óiye híanoré muúnti di, muúmor ektalaf ókkolóre fúrai féliyum de híanor mazé beggúlinor de asé ere daiye asé. Toi hían héndillalla bóli Kotoror manúic ókkolóre, toi Kotoror decóitta ókkolóre bibinno rokomor has karbar ókkolóre de asé bondó gorí aijjíl de híanoré zeddúr fare héddur taratori toi bondó gorí aijjé de hé sistem ókkolóre fúrai félibólla mocora di zaiyum, añára de asé théli zaiyum bóli hoiyaré bibinno rokomor ziín de asé Penlegui Naingengor de asé sodec asé, hór sodecor ziín Tori General Minister ókkol asé, híine de asé nizor nizor ekeraror sáñte boyan di giyé héen gorí zuwa halcín. Kotoror uore de asé, Kotoror maincór has karbar bibinno rokomor ba sistem ókkol loi aré Kotor ola ókkolóre bon gorí aijjíl de híinoré de asé añára fúrai féillum de fúrai féillum, sámmella yó fari de héen gorí aré sóoli zaiyum bóli hoiyaré héndilla de asé tará zahir goijjé héen gorí zuwa. Al Jazeera te den tana zoruri steep action to Saudi Qatar border opening ammi fim fofiata di te dingu. Toi Al Jazeera te den tana ye ó important step mani zoruri, beci zoruri step asé de Saudi Arab or de Qataror border ókkolóre kúli féli, kúli diyé de héndilla uggúa nam loiyaré. Toi de moni Myanmar Muslim media r team ottí Burmese language or mazé toi meeting or mazé tará hóbor ókkol, hotá ókkol ziín, Penlegui Naingen sáre wenji ókkole de asé ziín Saudi Arab or ottí, Qatar or ottí, UAE r ottí, Egypt or ottí zará foreign minister ókkol asé tará meeting or mazé de asé hoiyé de hotá híinoré toi Myanmar language or mazé, Burma language or mazé de asé translate gorí aró post banaiyé Al Jazeera te den tanattú. Toi zibá meeting goijjé de híbaré de asé important step action to Saudi Qatar border opening héen goiyaré. Toi zoruri, zoruri ziín Qatar loiyaré, Saudi Arab loiyaré border or mosola ókkol asé híinoré kúla foredde uggúa de asé ijlas bóli hoiyaré meeting or nam diyé. Híanoré Myanmar media team e Borma hotár mazé translate gorí aró de asé post banai lekí héen gor. Toi mor murubbi ókkol, toi yián Saudi Arab or de Qataror ar de asé UAE r baade de asé, Egypt, toi ere Turkey yó golai asé, Kuwait ó golai asé, begin musolman dec ókkol dhoóñr dhoóñr. Toi ere hotá tarár mazé búl óile beggúne mazerat goríba bóli acá gorí mor. Assalamu alaikum.